Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid 19, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal, I pa por logra esaki, mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibonan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na Hofi Cas Corá. Ami ta Femi, anto mi ta traha all around. Un tiki den knuku, pero tambe den kushina. Awe nos ta bai traha kimchi fried rice. Kimchi ta un resèpt tradishonal di Korea, anto e ta eigenlijk berdura fermentá. E ta wordu traha di kolo ku radijs. Nos mes ta traha ele di paksoi. Tambe ta un tipo di kolo, dor ku nos ta krese kolo akinan, paksoi, anto nos ta traha e berdura fermentá, nos ta lag'é sasoná pa un siman. Ora bo ta bai fermentá bo berdura, semper ta pendiente ku e berduranan mes ta bou di awa òf zeta, depende e resèpt, pa e berduranan no kue besfijn. Bo por, ora bo ta bai fermentá, bo ta laga afó pa un òf dos anochi, anto despues bo ta ward'é den frishider pa un siman te tres luna. Bon, nomber ta Jerry Phillips. Awe mi ta siña boso kon ta traha un kimchi fried rice. Natural bo mester bo kimchi, nechi para aki, fermentá di fe un siman pasá. Nos tin siboyo largu, nos tin. Bonchi largu, nos tin maishi tambe di hòfi. Akinan nos tin un saoson traha di fish oil, un soya sauce, kember, knoflook, siboyo, anto ku apple juice tambe. Pa un tiki kontrast anto ku ketchup manis. Bon, nos ta kuminsá fásil. Nos tin nos lènte ei, nos ta kuminsá kòrt'é. Gewoon fásil, bo ta gewoon chikitu mes ta bon sneper sneper pasobra ta pa un fried rice bo ta us'é. Mientras tanto nos ta cortando, nos por cuminsa buta nos panchi kente cual tambe so nos ta gana un tiki tempo. Nos cebolla completo, nos pega nos panchi mesora. Corta nos bonchinan tambe mesora riba mesun speed, mesun tamaño tambe. En principio bo aros kimchi ta algo tradicional, e ta algo koreano. E ta un plato fermentá ma bo por bisa pero hopi na sabor. Esaki ta nos berduranan ku ta bai kompañá pa duna extra smak i duna aros mas dushi ainda. Bon, nos panchi ta kayente, nos bota un tiki sesame oil. Kente bon. Ora bo ta tra bo fried rice, e bedoeling ta pa bo laga bo berduran kuminsá hasi un tiki. Ya nan ta kuminsá bira un tiki moli, ya nan ta pas ku bo aros tambe. Pa bo traba fried rice, semper bo tin ku bota bo aros delantá. Ya ora bo ta traba fried rice, e ta ke friu ku bo por traha kuné hopi mas mihó. Bota nos aros tambe pa kuminsá asa. Anto, esaki ta e sazon ku mi a bisa yu dje. Sazon di gember, soya sauce, ketchup, manis, juicy apple, jeremi. Hopi smak. Awor ta bin e parti di e kimchi. Kimchi ta e aki nan nos tin kimchi traha di paksoi, radijs. Nos ta laga fermenta di un siman pasa ku smaknan di gember tambe, garlic. I hopi chili flakes tambe. Bo ta net un cuchara di esaki tambe. Mi ta sali cu su tiki juice tambe. Cual ta duna bo aros tambe mas smaak ainda. Como chef, bo tin cu purba tur cos cu bo cushina semper. Tremendo. Nos arroz ta kla. Nos por sirbié mesora. Anto, den nos panchi di banda ta kentando tambe. Te bai hasa un webu. Bai tambe ta webu fresco di Kòrsou tambe. Di un otro farmer. So ya, fried rice sin su webu ta fried rice. Nos bai habi finish nos tayo ku un tiki chili, tiki sesamzat, krokante ei, nada mas nada menos ku fresh cilantro. Esaki ta nos kimchi fried rice ready to serve. Ping ping. Nos ta preservá berdura pa nos ta sigur ku mañan nos tambe tin kuminda. Por ta bo no ta kome tur kos awe òf mañan, si nos ta preservá. Peko, traha jam, nos ta sigur ku mañan, otro siman, esun despues nos tambe tin kuminda. Ban krea un kultura di kome konsiente. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Otro aspekto di Regenerative Organic Agriculture Program Curaçao, ROP Curaçao, ta tambe purba otro formanan di planta. Den e kaso aki nos a bou di un caterpillar tunnel, aki nos a purbando tambe pa trese Mustra ku tambe e solo tin bia bo tin ekseso di solo, anto kiko nos por hasi pa nos por kontrolá esaki i oumentá produktividat. Esaki enfoká riba nos kunukeronan, pero tambe na kas lo bo por hasi mesun kos. Kada ken kreativamente por krea un espasio agradabel pa e por produsí su mes kuminda na kas. Den e kaso kinan, bou di tene lakinan nos a produsí dos kos, nos a produsí den e kaso kinan tomati, nos ta eksperimentando ku tomati kinan i tambe nos ta eksperimentando ku radijs. Den un di edishonnan anterior bo por a mira kon nos kolega Said Laurens pa mustra boso kon konservá produkto den kushina ta djaki e radijsnan a sali. Nos a produsí akinan, produsí na Kòrsou bou di un standard orgániko. Pa mi por logra tambe un produkshon eksitoso, kòmpòst ta bira importante. Mirando ku nos suelanan no a wòrdu bon tratá durante di años, pero e kòmpòst ta esun ku ta bai duna bida bèk na nos tera ku nos por produsí produktonan di kalidat. Na kas tambe bo mester por hasié. Den e kaso kinan nos no por drenta hopi den e detayes di kon bo ta traha un kòmpòst, pero nos ke menshoná di e tres tipo di kòmpòstnan básiko nos ta usa kinanan. Bo tin esun e kòmpòst ku ta traha riba base bakterial ku ta pa nos berduranan, esun básikamente riba di fungus ku ta pa nos matanan di fruta i tambe nos tin vermicompost ku tambe ta wòrdu produsí akinan na Kòrsou tambe pa den e kaso kinan na AVB mes. Si bosan ke mas informashon ta kansa kinan, mi ta djis invitá boso pa subi nos Facebook page di Kunukito. Einan boso lo haña di informashon detayá di tambe kon prepará bo tera di dos siman, bo kòmpòst pa bo usa na bo mes kas i tambe pa bo mira ki opshon mas tin ku bo por nutri bo tera i saka e produkto di kalidat pa abo mes kome. Kemen bo tambe por. Ban huntu kada bes di nobo ban oumentá nos kapasidat di produkshon aki na Kòrsou. Si nos ke kome, den nos mes man e mester ta. Geen ta zòrg pa hasi eksperimentu pa purba wak kiko por kada bes mihó. Meskos ku nos ta hasié na eskala grandi, abo tambe sigui hasié na eskala chikitu i tiki tiki nos ta kana yega. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu i nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Bon tardi na tur aki presente, miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djaluna dia prome di febrüari di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon y medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende awe ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth i ámbos ta bai toka e tema di e medidanan di Covid ku tin implementá i tambe posibel kambionan ku ta bin wòrdu implementá riba esakinan. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Minister. Danki Egbert. Miembronan di prensa, bon bini. Tur ku ta sigui tambe un felis siman. Nos a drenta un luna nobo tambe di februari. Awe un introdukshon kòrtiku over di e evaluashon i tambe desishonnan ku nos a tuma enkuanto e medidanan ku ta vigente. Djis pa dal un stap bèk, na kuminsamentu di desèmber aña pasá binti binti, gobièrnu a intensivá E medidanan ku tabata tin vigente a base di e oumento e surge ku ta tin den kasonan positivo di Covid 19 den nos pais. Huntu ku esaki tambe nos a intensivá e investigashon di kontagionan dor di amplia kapasidat di rekurso humano den e área aki i tambe nos a amplia kapasidat pa lokual ta sentronan di tèst, e famoso tèststraatnan. Tur esaki a yuda i kontribuí na e resultado ku nos tabata deseá, pa lokual ta kasonan positivo, i nos por mira ku esaki a baha drástikamente. Tambe e kasonan aktivo ku nos ta monitor a keda aktualisá. Sinembargo, komo gobièrnu nos mester i mester konsiderá e echo ku 25 di yanüari último ei, nos hermana isla Aruba a registrá den nan kasonan positivo e variante di Covid 19 di Inglatera, ku esaki tabata bo bisa presente na Aruba. I aparte di esaki tambe ta konstatá ku den region tambe nos ta mira ku tin e variante brasileño. Tambe resientemente den nos region i pa e motibunan aki nos mester ta èkstra kouteloso komo gobièrnu di Kòrsou pa ku loke ta suavisamentu di e medidanan aktual riba nos isla. Konsekuentemente i despues di evaluashon siman pasá manera nos a anunsiá i mirando tambe desishonnan ku otro paisnan den bisendario a tuma, Nos a yega na e desishon ku lo prolongá tur medida vigente te ku djaluna 22 di febrüari próksimo. Un bia mas, pa mantené e koutela nesesario, mirando ku e variantenan ku mi a menshoná ta den bisendario, posiblemente den nos mes pais. Mi tin un bista serka tambe ku durante e evaluashon nos a risibí petishon entre otro di kasinonan pa suavisá medidanan i tambe otro organisashonnan ku a sufri impakto di medida a konsekuensha di nos deber pa protegá bida di nos hendenan. Esakinan nos ta tuma den konsulta i lo keda den deliberashon tambe ku e sektornan òf supsektornan aki pa wak bayendo dilanti kon nos por akomodá nan den nan petishonnan. Dus mi kier a menshoná esei tambe serka. Pero biniendo bèk riba e desishon, manera dòkter Ezi tambe a indiká den e último konferensha di prensa, nos tambe a kolektá muestra di personanan ku a tèst positivo bayendo bèk kuater luna ku nos a manda Hulanda pa laboratorio di RIVM tèst i di moda ku por determiná si tin kualke un di e variantenan aki presente na Kòrsou kaba. Na e momentonan aki nos ta pendiente di e resultadonan ainda i konsiderando esaki i teniendo kuenta ku ainda ta investigando internashonalmente e gravedat di e variantenan aki, entre otro esun di Inglatera i tambe di Brasil, i tambe e rapides ku esaki a bin ta plama, ku manera dòkter Ezi a splika bia pasá ta plama mas rápido ku e Covid 19 ku nos a bin konosé te ainda anto na Kòrsou, ku nos mester mantené e koutela nesesario. Mirando ku un oumento atrobe di kasonan posibel i sigur si esaki ta akompañá pa kasonan ku ta a konsekuensha di e variantenan ku nos a menshoná, esaki por kondusí na un preshon riba nos kapasidat di kuido i asta mas rápido ku nos lo a pronostiká bou di e situashon anterior. Den kuadro di maneho di Covid 19 pa lokual ta biahe, nos ta bai kompartí algun informashon despues di esaki tambe pa via di nos medionan digital di Gobièrnu di Kòrsou, esaki spesífikamente pa pasaheronan ku ta bini for di Aruba, pasaheronan di tránsito i tambe barkunan ku ta trentra Kòrsou via di laman. Pa konkluí, mi kier a tòg probechá di e oportunidat aki pa elogiá i yama danki na e aporte di nos pueblo, pueblo di Kòrsou, kon nos a batayá kontra di e pandemia aki, pasobra pa e simpel echo ku gobièrnu di Kòrsou lo no por a logra e resultado aki sin ku nos huntu i boso a sa di kuida. I p'esei un yamada atrobe huntu ku e gratitut aki pa nos sigui kuida. Huntu nos por sigui logra y p'esey mes nos tin tu mantene e direccion aki. Danki. Danki Premier Rhuggenaath y manteniendo e mesun tema nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki señor Figueroa. Bon tardi tur hende presente, bon tardi tur hende cu ta sintonisa nos y sigui nos riba tur e medianan di comunicacion. Mijn opdracht di tene cortico, so here it goes. Laga nos cuminsa cu e cifranan diario. Ta tin den curso di weekend, manera bosan sa, normalmente den weekend nos ta test menos hende cu ta normal. Nos tin resultado di 101 Resultado a drenta sero ta positivo. Seis hende por a wòrdu saká for di isolashon. Esei ta buta e total positivonan na 4.585 na Kòrsou for di kuminsamentu di e epidemia lokal. 62 hende ainda ta aktivo, anto ketu bai Nos tin dos hende den hospital, tur dos ta ainda den intensive care. Lastimamente nos tin 21 hende ku a fayesé manera ta konosí. Esei ta pa lokual ta toka e sifranan. Eigenlijk minister president a bisa tur kos kaba. E mensahe di awe ta e medidanan ku te in place kaba ta wòrdu alargá, ke men di oke kiko e onderbouwing di esei ta. Laga mi mustra un par di otro sifra la kiko ta e stand van zaken awor aki na Kòrsou. Boso nan yega wak esaki mas bia. Esaki ta e kantidat di kasonan positivo butá op een rijtje. Fo'i di ougùstus ku nos a mira un subida poko poko ta tin e curve, e curve a baha. Awor aki esaki ainda no di di awe, pero bo ta mira ku e kantidatnan ta bira ménos. Sero, tres, sinku, tres, sero pa dia. Ke men e kantidatnan ta baha, anto that's a good thing. Si nos ta wak e siguiente, esei ta e positivity rate. Um, tin e siguiente? Si, esaki. Atrobe, e kantidat di positivonan ta esunnan korá, esun blou ta e kantidat di tèstnan na tur, anto e positivity rate ke men di e porsentahe Di testnan ku ta sali positivo ta esun shinishi. Bo ta wak ku nos a subi bai gol te ariba, pero in the meantime el a bin bek nechi kaminda nos ke ta. Esei ta bou di 5%. Ke men eseinan tur ta bayendo bon aworaki. Nos ta bayendo basta bon. Siguiente por fabor. Esaki ta importante pa e gruponan di edat. Esei no a wòrdu bijgewerkt kompleto ainda, ma ma kabi bisa ku nos a e kantidat enta mas abou, pero esaki ta e sifranan. Esaki ta djis pa bisa ku e kantidat e personanan di e A di e edat entre 25 ku 40 i 40 ku 65, nan ta forma e parti mas grandi di esunnan ku ta aktivo ainda, esei ta di mes, nan tambe ta forma e e parti mas grandi di e total hendenan ku tèst positivo. Anto e grupo di edat ku ta mas vulnerabel ku tur ta 65 plus, nan ta algu ménos ku 10% ta forma parti di esunnan ku ta aktivo awor aki. Mi kier sa esei ta e ultimo. Ke men di, si bo mira tur e sifranan ei lo bo bisa, bon, ta bayendo bon, alles goed en wel, kiko ta pasando? Dikon no ta relahá mas tantu? Anto e motibu prinsipal p'esei ta ku nos sa ku tin e variante nobo. Anto nos sa ku e ta bin. Anto lokual bo tin ku hasi, bo mester hasi, ta tene bo. Uitgangspositie, kon bo ta bisa ku e na papiamentu? Bo posishon di salida, klopt dat? Si, klopt dat? Mi santu. Anyway, bo bo uitgangsposishon, punto di salida, si, tanki. Bo punto di salida mester ta mas mihó posibel. Pakiko? Pasobra si bo tin un epidemia ta deal kuné kaba. Anto riba dje, bruá dor di otro, ta bin un otro variante ku ta juist fomentá ku e transmishon ta bai hopi mas lié, e ta mas difísil pa bo kontrolá anto wak kiko ta pasando. Ke men, si bo sa ku esun nobo ta bin, ku e por spreid, e por plama mas lié, bo mester tene e sifranan abou pa bo por juist dam in esun nobo ku ta bin mas lié posibel. Esei ta keda e e focus. Esei ta eigenlijk e motibu prinsipal dikon pa wor aki nos tin ku juist hasi lokual nos por pa mantené situashon manera e ta. Bon, keme e variante nobo ta esun ku ta preokupá. Manera minister a bisa nos no tin resultado ainda di es tèstnan ku a bai Hulanda. Manera nos sa esei naturalmente nos lo informá pueblo. Pero p'esei mes pa juist medidanan, extra medida ku mester wòrdu tumá pa sòru pa bo tene mas bòi kòntròl ku ta posibel, tambe tin un tiki un kambio den e maneha ora ta drenta nos pais. Nos a hasié kaba pa Aruba, esei mi kier a djis highlight un ratu. Awor aki ta asina ku pa tur pais ku ta di riesgo haltu bo mester di un PCR. Esei nos sa. E PCR nos ta bisa no mas bieu ku 72 ora promé ku bo biaha. Esei no mester wòrdu konfundí. Nos no ke pa e ta 72 ora promé ku biaha. Nos ke pa e ta mas serka di biahe ku ta posibel. Sinembargo, nos sa ku muchu pais tin problema logístiko pa sòru pa bo tin e resultado aden promé ku tres dia. P'esei e tres dianan t'ei. No ku bo tin tres dia di tempu. Eigentlik bo ke ta mas sigur ku ku por. Anto esei ta rekirí ku bo tin ku hasi e prueba mas serka di bo salida. Pero bueno, e no por semper, p'esei a bisa 72 dia. 72 ora, sorry. Pero riba di esei nos ta bisa, pa juist hasi e posibel, nos ta bisa awor aki nos ta aseptá un antigen test tambe promé ku bo biaha di Aruba. Nos ta hasié pa Aruba ainda, paso logísticamente nos tin ku buta sierto kosnan en place promé ku nos ta bisa ta konta pa tur pais. Esei ta bin ainda, pero esei mi ta spera pa e siman entrante ora nos a kabi diskutié pa wak si tur kos ta in place pa por breid esei uit pa otro paisnan tambe. Dikon e antigen test tambe por? Antigen test ta bisa algu over si e virus mes ta den bo kurpa. Si e antigen test ta negativo, e ora ei bo sa ku bo no ta infeksioso na e momento ei. E problema, sinembargo, ku tin ku antigen test ta ku e ta ménos sensitivo ku e PCR. Esta, ku PCR bo ta detektá un tiki mas trempan si un hende por a wòrdu kontagiá sí òf nò, Anto esei ta e motibu dikon aserka di ku bo por bin aden ku un PCR òf un antigen, pero de e di tres dia despues ku bo a kabi bin Kòrsou nos ta bolbe tèst bo ku un antigen. Pasobra nos sa ku e antigen tèst e positiviteit e ta bin bin ariba pero e por dura tres dia. Ke men si laga bisa ta posibel ku bo a wòrdu infektá promé ku bo a sali for e pais di unda bo ta bin, Nos ta test bo, e ta negatief, nos ta warda dos dia mas, despues di dos dia riba dia di tres nos ta bolbe test bo, pasobra e dia ei mester tin ta tin suficiente tempu pa nos gara e virus ei ora den bo kurpa. Ke men di e ta bira dobbel, e ta bira prome ku bo drenta plus e di tres dia despues ku bo a drenta Kòrsou. Esei awor aki ta in place pa Aruba. Pero esei lo wòrdu butá in place pa otro paisnan tambe por den e futuro serkano. Ke men di esei ta un di e medidanan mas ku nos ta tuma pa purba gara i sigurá mas mihó ku nos por pa e vírus nobo drenta e no ta plama dje liei pa nos gar'é mas lié ku nos por. Ultimo kos ku mi ke touch riba dje, bo stan a tuma nota por ta den den prensa ku tin un test facility na airport nobo. Kiko esei ta? Esei no ta e intenshon pa tur hende ku ta bin Kòrsou bisa, ah, nos no tin nodi di tèst den pais kaminda nos a sali for dje bin Kòrsou, nos por hasié na Kòrsou na airport. No ashonnan, esei no ta intenshon. E intenshon di e test facility ei ta ainda ketu bai bo mester di bo PCR promé ku bo bin Kòrsou. Pero tin bia ta sosodé ku e PCR ora bo bin kuné e ta lat pasobra Buelonan wòrdu kanselá òf buelonan ta atrasá òf e ta un last minute emergency flight pasó un problema den famia òf kos humanitario ku bo mester a bin ku bo no tin PCR. A laga bo subi avion pero e PCR no t'ei. Pe e grupo chikitu ei nos a laga nan drenta pero nos a eksigí un PCR lokal. Pero esei ta rekerí di nos ku nos ta plani'é, ta e siguiente dia numa por hasié etc. Pa van op esei nos a buta e e. Test facility na airport. Mi ta spera esei ta duidelijk, e no ta bedoeling pa vervang niun PCR ku bo ta hasi di un pais pafó. Si esei lo ta e kaso, anto tur hende a bai hasi e PCR test ora nan yega Kòrsou, ta bin un chòkmentu di e flow del demonio. Dus dat moeten we niet hebben. Bon, ke meni mester ta duidelijk, ta solamente pa emergency cases pa nos vangen op mesora na airport. Mi kier a lag'é na esaki. Danki, meneer Figaroa. Danki, dòkter Gersebloed. Si Prome Minister no tin nada mas pa agrega, nos ta bai e ora ei mesora pa prome pregunta di parti di sala. Tene, por fabor tene kuenta ku nos tin un topiko mas i Minister Jesus de Itu i señora Jansen ta wardando nos pa ora nos kaba ku e ronda aki, nan por kambia lugá ku e oradornan ku nos tin dilanti awor aki. Prome pregunta, Maurino Nobrega. Sí, danki Egbert. Felis atardi na nos televidentenan, felis atardi na Minister President y tambe Dòkter Gerstenbluth. A alarga e medidanan actualmente vigente cu tres siman y dia dieskuater ta bay evalua. Con grandi e chens ta cu riba dia dieskuater si dado momento resulta cu e enbergadura, e peligro cu e riesgo cu nos ta core anto pa cu e variantenan di e virus aki? Si riba dia dieskuater di febrüari e problema no ta parse dje grandi, ta eksistí un posibilidat ku ta aliviá e medidanan atrobe promé ku 22 di febrüari? E posibilidat ei t'ei, p'esei nos tin e momentonan di evaluashon tambe i p'esei mi a menshoná tambe ku tin organisashon i sektornan ta aserkando nos ainda i nos tin un tim ku ta atendé ku e petishonnan ku asta Bo bisa meimei di e siguiente fecha ku ta 22 di febrüari, si tin maneranan ku den e kuadro di e posibilidatnan ku tin awor aki por akomodá, nos ta keda habrí pa hasi esei. Pues sí, mi por kontestá positivamente esei i atrobe dependiendo di e resultado di e tèstnan òf e samplesnan ku nos a manda Hulanda i tambe e sifranan kon nan ta sigui desaroyá. Sí, e pregunta aki ta bai pa dòkter Gerstenbluth. E variantenan ku ta biniendo dilanti tin variante surafrikano, tin e variante brasilero, tin ta konosí entretantu kiko ta e impakto riba nos salú di kada variante riba su mes? Sierto kos ta bira evidente, otro kos nos tin ku warda un rato pa wak kiko presis e ta. Kiko mi ke men di? Nos sa ku na Inglatera a hasi basta estudio ku ta mustra ku e variante nobo einanan en todo kaso e ta transmití mas lie. E ta bai mas lie di un persona pa otro. Esei ke men di den kuminsamentu a bisa e no ta parse manera e malesa mes ku e ta duna ta mas severo. Esei tabata den kuminsamentu. Pero esei, esei ya kaba tin dos problema kuné. Unu, por ta ta asina, pero asta si esei lo ta bèrdat, pasobra e ta transmití dje lié, hende ku si ta kai den grupo ku kaminda nan por si haña malesa severo manera ta awor aki tambe, e grupo ei tambe lo bira mas grandi. Mas hende ta wòrdu infektá, dus tambe mas hende den e grupo vulnerabel. Ke men esei ta un problema. Ke no ta algu di kanta gloria mesora, pasobra si e plama mas lié bo tin problema. Di dos, datosnan nobo ta duna motibu pa tene kuenta ku wel degelijk e tambe por kousa problema mas severo. Pero esei ta muchu trempan pa nos tin sigur si ta asina si òf no. Danki Dòkter Gerstenbluth. Pa e siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Felis atardi men presi tambe nos dòkter. Dòkter un pregunta ku mi ta kier a hasi, mi spera minister tambe por reakshoná riba dje. Si akaso, meneer Morillo a puntra aworati, si akaso nos no por sera frontera. Kiko mas nos por hasi pa no laga e otro virusnan bini? Mi ta kere frontera no ta un bon opshon, pero aki na Kòrsou nos mester nos mester un plan, mi ta kere pa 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 protehá e pais. Kiko bosan tin planiá aktualmente? Ke responde esaki? Ta manera ta manera bo mes a indiká kaba no. Nos tin ku wak manera nos tin lunas ta bisa ta wak un kaminda balansá pa bo protehá e pueblo mas tantu posibel anto bo laga hende biba tambe mas mihó ku por. Esei ta e motibu dikon no por bo a bisa sera frontera. Eigentlik nos nunka no a sera frontera, nos a buta restrikshonnan pa sierto paisnan pa drenta Kòrsou, pero esei ta un rekurso ku bo ta bo ta tene tras di bo man pa ègt si no por otro, pasobra bo sa ki embergadura e lo tin riba bo pueblo. Esei ta unu. Kiko mas bo por hasi? Manera mi a bisa kaba, p'esei tin e double testing idea, ke men di ku bo ta test promé ku bo sali, nos ta bolbe test bo despues di un par di dia ora bo drenta Kòrsou. Esei ta unu. Dikon? Pa gara e virus mas lihe posibel, si e ta esun variante nobo si òf nò, doet er niet aan toe, pero bo ta dor di bo sa ku tin variante nobonan, bo ta hasi Mas esfuerso ainda pa purba haña e na mas lie posibel. Di tres, kiko mas nos mester hasi? Tene nos mes na e reglanan. Tene nos mes mas tantu ainda ku te ku awor aki. Kòrda tene distansia, sigur si ta fuera di gruponan ku bo konosé. Kòrda mantené e distansia ku t'ei. Ora bo mira hopi bonchá riba otro, keda leu, don't go. Bon, tene bo mes na e reglanan ei, pasobra eseinan ke tu bai te kon ku nos tin ku hasi pa protehá nos mes i protehá nos sernan kerí na kas. Danki, dòkter. Prome Minister. Si Dios mi kere añadí bèrdat, loke nos ke logra ta e balanse i un ekilibrio kaminda nos ta evitá ku tur be tin ku bai Eskalá, de-eskalá, eskalá, de-eskalá, inkluso lockdown, inkluso restrikshonnan adishonal riba biaheronan ku ta bin for di sierto destinashonnan òf sierto paisnan. Pero mientrastanto ku nos ta atkiriendo data di laboratorio i investigashonnan ku ta wòrdu hasi internashonalmente, si yega asina leu i mirando nos sifranan, nan oumentá atrobe ku Pa protehá nos pueblo, nos tin ku tuma medida mas severo pa evitá ku e variantenan aki ta drenta i na kantidat nos pais. Nos lo konsiderá i lo tuma desishon pa tuma restrikshonnan adishonal. Pero, lokual nos ke logra ta ku otro bo bisa medidanan manera e testing ku dòkter Ezi a splika, I importante mi ke enfatisá esei, meskos ku dòkter Ezi hasi, e mihó manera ta pa nos keda kumpli ku nos propio reglanan ke men di mantené distansha, pasobra kualke variante esei ta e mihó remedi awor aki te ainda, pero pa kontestá, pasobra di parti di komunidat nos ta haña e pregunta ei tambe ku nos ta prepará pa sera buelonan for di sierto paisnan òf bin ku restrikshonnan adishonal. Den nos evaluashonnan, si tin motibu pa hasi esei, nos lo hasié tambe. Kalil. Sí, mi mi siguiente pregunta ta a base riba pa dòkter por djis splika un dia mas mi ta kere pa e komunidat afó ta pa por pa nan por komprondé e parti aki. Mondkapje aktualmente awe nos ta den e temporada di elekshon anto hopi hende ta aglomerá ta un kos ku ta lógika. Mondkapje ta obligatorio pa den òf pafó? Osea si no ta duidelijk pa hopi hende. Bon, mondkapje, promé e apelashon ta pa nos tur usa nos common sense. Si bo ta serka di hende, foral hende ku bo no normalmente sa ta huntu ku nan, bo no ta papia over di famia òf hende ku bo ta biba den kas kuné, pero hende ku ta de bes en kuando so bo ta topa. Bo no por stens ku nan no ta positivo. Bo no sa. Si bo ta serka di nan riba otro, bisti masker. E ta protehá abo, anto protehá bo famianan na kas. Si bo ta den paden di kas, si bo ta paden di edifisionan, si bo ta bai edifisionan públiko, kaminda per definitsi tin mas hende ku abo no konosé, ku ta stranhero pa bo, ku ta riba otro òf den un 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 espasio limitá, semper ta avisabel pa bisti e masker. Si bo ta kana pafó, anto bo por mantené distansia, bo no ta kana serka di hende, bo ta kana den airu liber, einan no tin mester. Einan no tin mester. Pero si bo ke protehá bo mes, esei ta un medida adishonal ku it makes sense pa bo tòg hasi lokual bo por pa protehá bo i bo sernan kerí. Danki Dòkter Gersen. Bo siguiente pregunta, Darwin Borschot. E ora esto bai pa Rick Hart. Ja, een vraag aan de heer Gerstenbluth. Bon tardi. Ik, ik denk dat u, net als velen met mij, ook over het eiland rijden en rondkijken en zien dat het bij de snacks en op, op heel veel plekken gewoon druk is, alsof er eigenlijk niets aan de hand is. Is dat de situatie die we op dit moment willen? Ik begrijp de vraag. Overigens, u zegt dat ik het zie. Als ik mijn ogen dicht hou, zie ik niks. Maar ik begrijp het punt. Natuurlijk zie ik dat. U heeft helemaal gelijk. Maar er is iets, er is een reden waarom ik het geprobeerd heb een grapje van te maken. Kijk, we weten dat als jij strenge maatregelen treft voor een hele lange tijd voor mensen, dat als je het eenmaal even relaxt, dat er een enorme behoefte is dat mensen zich uiten. Dat gebeurt, dat gebeurt overal, dat gebeurt hier ook. Het is menselijk, het is normaal. Mensen willen eruit. Je probeert het te temperen. Maar je weet dat mensen mensen zijn. We zijn sociale wezens. De meeste van ons vinden het leuk om af en toe een borrel te nemen. We vinden het leuk om uit te gaan. We vinden het leuk om met elkaar te gaan eten. En als dat afgepakt wordt, natuurlijk vind je dat niks. Dus je moet wel omgaan met regels, maar je moet ook wel mensen begrijpen. Waarom gebeurt dit? En het is niet om lelijk te doen tegen wie dan ook, maar het is een soort menselijke behoefte om ook sociaal te zijn. We snappen dat. En ook daarin probeer je een balans te heffen. Je wil mensen toch beschermen, je wil ze de goede informatie geven, je weet dat er behoefte is en toch moet je optreden als het te gek wordt voor woorden. De meeste mensen houden zich eraan. Wat we zien is, natuurlijk komt het voor. Maar als we goed rondkijken, als we overal kijken, ja, het komt voor, maar een heleboel mensen houden zich wel aan de regels. Daar hou ik ook van. Maar kunt u dan duidelijk aangeven wat de grens is en waar wordt op gehandhaafd? Want dat is ook heel vaag. Ja, handhavingsprincipes, dat is natuurlijk niet mijn pakje aan. Ik denk dat de minister-president daar beter antwoord kan. Het was ook niet zijn pakje aan trouwens, maar hoe dan ook. Handhaving is natuurlijk een issue. En handhaving is een issue om meerdere dingen, maar dat laat ik graag aan de minister-president over. Maar u vraagt naar de grens. Kijk, de grens is, opnieuw doe ik een beroep aan common sense. Het is eigenlijk dezelfde vraag die uw collega eerder heeft gesteld. Kijk, zolang jij afstand kan houden, zolang je kunt zorgen dat er niet grote groepen bij elkaar komen, that's okay. Wanneer je dat wel ziet, kijk er zelf naar. Je hoeft geen handhaver te hebben. Je hoeft geen crowdmanager te hebben. Je hoeft geen bar-exploitant te hebben om jou erop te wijzen. Als jij er aankomt en je ziet grote groepen bij elkaar, denk er 10 keer over na voordat je daarbij gaat mengen. Want je loopt risico en anderen lopen met jouw risico. En als je dat ziet, doe je er goed aan om rechtsomkeer te maken en ergens anders te gaan waar niet zoveel mensen zijn. Ik bedoel, dat is een grens die je ook zelf moet bepalen. Je hebt mij er niet voor nodig. Je hebt een handhaver daar niet voor nodig. Denk even goed na over waar je mee bezig bent. Premier? Ja, handhaving is helaas een uitdaging. Het wordt wel gedaan. Het is gebaseerd op vergunning. En dan is het soms moeilijk op zich te onderscheiden wat een snack is, wat een bar is, wat een strandbar is, wat een restaurant is. Het wordt wel gedaan. Wat ik wil zeggen is, wat Dr. Izzy ook heeft gezegd, gewoon common sense. Als wij bij een snack staan, of laat zeggen afstand houden, of mondmasker dragen als je dicht bij elkaar. Het is gewoon heel simpel en dan kan het leven normaal doorgaan. Helaas zien we dat niet overal. Ik denk dat er ook een verantwoordelijkheid is door de eigenaar van de zaak. En daar gaan we weer trachten om in gesprek te gaan met de eigenaren. Om hun weer de juiste begeleiding indien nodig, maar ook te verzoeken van zij hebben ook een verantwoordelijkheid. En waarom zeg ik dit? Want het is jammer als wij als overheid proberen samen met de gemeenschap weer naar een bepaalde mate van normaalheid te komen. Zeker wat betreft onze economie. Dat we dan weer maatregelen moeten nemen waardoor iedereen gedupeerd wordt. En dat de oorzaak is dat enkelen, laten we zeggen, zich niet houden aan de afspraken. Dus het is weer, ik doe weer een, een, een kreet uit naar zeker de sectoren die georganiseerd zijn in de hospitality, maar ook individuele eigenaren. Verpest het alsjeblieft niet voor de anderen. Als we allemaal aan de regels houden, dan hebben we ook, dan hebben we ook minder druk op de politie, de MEO, dus de handhavers. Maar dan kunnen we verder gaan versoepelen. Anders ben ik toch verplicht om bijvoorbeeld weer de sluitingstijden te vervroegen. Dat hebben we nu niet gedaan, maar we gaan het wel monitoren de komende weken. Dank je, premier. Ja, ik heb nog één vraag, sorry. Dat gaat over code oranje. Eind maart zou die moeten aflopen in Nederland. U hebt dagelijks contact, zegt u altijd, met het RIVM. Is daar iets over te zeggen? Want het toerisme is natuurlijk, ligt op dit moment op zijn gat. Is er iets hoop te geven? Kijk, die code oranje, zoals u weet, die komt niet van ons. Die code oranje is opgelegd door Nederland. Nee, daarom noem ik ook RIVM. En, maar niet de RIVM. Hè? De RIVM heeft niet noodzakelijkerwijs gezegd dat het advies voor hier code oranje moet zijn. Maar dat wordt bepaald door andere delen van de overheid in Nederland. Waarbij het lijkt alsof de reden daartoe is om mensen zoveel als mogelijk de lust te ontnemen om te gaan reizen. Dat ze dat zoveel als mogelijk proberen te beperken. Ook met het oog op mogelijkheid van introductie van nieuwe varianten van elders in Nederland zoveel mogelijk te beperken. By the way, de varianten zijn waarschijnlijk al in Nederland. Hè? De Britse zeker. En, dus, maar dat is een poging vanuit Nederland. Dus het is om hun moverende redenen dat ze zoveel mogelijk hun eigen mensen proberen op te leggen dat men niet reist als het niet noodzakelijk is. Het heeft niks met ons te maken. Ik heb daar geen goed zicht op. Het enige wat ik weet is dat daar wordt steeds over gedebatteerd. En je ziet ook in Nederland dat ze de maatregelen verder verscherpen, ook niet soepelen. Als, if anything, dat ze het nog juist omhoog gooien. Dat ze roepen inderdaad tot maart. We zijn nu in januari, zij roepen juist tot maart. Dus de indruk bestaat en de schrik zit er goed in vanwege die nieuwe varianten. Je weet wat er gebeurd is in Nederland nu zonder de nieuwe varianten. Met een toename IC-bedden, druk op de ketel. En we weten nu iets meer. Hè. We weten dat mensen die COVID hebben gehad, al ben je uit isolatie, al ben je niet naar de IC geweest, al ben je niet opgenomen geweest in het ziekenhuis. Maar de effecten van long COVID, die kunnen best lang zijn. Die kunnen maanden aanhouden. En als dat een groot deel van jouw populatie pakt, dan heb je een probleem. Dus je kunt je voorstellen dat men erop keen is om de import van infecties die nog sneller verspreiden dan de vorige ronde, dat men dat wil beperken. Dus we hebben daar geen goed zicht op. Er wordt natuurlijk steeds gepraat, but we have to wait and see. Oscar van Dam. Si, bon tardi. Mi no tabata presente durante henter e introdukshon di minister-presidente, dus por ta el a wòrdu menshoná kaba, pero e chèns ku e variante britániko òf un otro variante, e chèns ku un variante britániko òf un otro variante lo drenta na Kòrsou, e ta un pregunta ki ora òf e pregunta ta si e ta bin si òf no? No, meskos ku geldt pa SARS-CoV-2, ora el a drenta, nos a bisa, wak, nos ta forma parti di mundu, aparentemente. Anto, nos no ta los di mundu, no tin un mundu un kaminda, anto Kòrsou ta otro kaminda. Anto, den e mundu hende ta biaha. Nos hendenan tambe ta biaha. Ora nan biaha i bin bèk, semper tin e chèns ku bo ta bin bèk ku algu di pafó. Ke men, e no ta un pregunta si e lo bin, e pregunta ta solamente ki dia. Anto kiko bo por hasi mas tantu posibel pa want'é afó mas tantu ku bo por, pa otro proyektonan ku bo tin andando, por ehèmpel, vakunashon, pa nan por tuma lugá i defendé nos mes mas mihó. Anto, p'esei tin sentido di kon nos a alargá e medidanan pa duna nos un chèns pa hasi loke nos por hasi, pa tene e variante nobonan afó ainda si no ta kaba, pa asina krea bo punto di salida mas mihó pa por akapará, pa por defendé pueblo, pa por deal kuné di un manera mas efektivo. Ok. Mi tin un otro pregunta tocante e cifranan cu señor Gerstenbluth a presenta. Mas o menos 10% di e hende cu ta cu tin covid ta 65 aña y ariba y mas o menos 10% ta entre 0 y 12. E 0 y 12 ta haltu of no? No. E grupo ei ta basta grandi, e e e no ta haltu, eseinan mi sa si ta nos ta referí na e mesun graf, pero e esakinan ta esunnan ku ta aktivo awor aki. Pero e chèns atrobe ku nan ta pas'é pa otronan no ta grandi. Kòrda bon, nan por ta aktivo, pero nan a hañ'é mayoria parti bia di un hende grandi. Nan ta hañ'é di otro hende, nan no ta hañ'é di nan amigunan, amiguitonan, amiguitanan. Nan mes no ta añadí hopi na e sigui plama. Nan sí ta hañ'é di otronan. Ta komprendé ki mi ke men? Ke no ta asina ku na skol nan ta hañ'é òf nan ta plam'é pa otronan. Nan ta hañ'é di hendenan grandi ku sí tene, pasobra hende grandi sí por pas'é pa mucha. Esei no ta e parti di preokupashon mas grandi ku nos tin. Esunnan ku no ta di un di dos motibu, e di dos motibu ta naturalmente tur hende por bira malu, pero e chèns pa hende den e grupo ei bira severamente malu ta hopi chikitu. Ke p'esei nos ta focus riba e grupo ku ta mas vulnerabel pa bira hopi malu. Danki Dòkter Gerstenbluth. Bo tin mas pregunta, Oscar? Ki e pregunta tokante e PCR test na Hato. Dus un hende ta bin, laga nos bisa e ta bin fo'i pafó, e no tabatin chèns pa hasi un PCR test pa motibu familiar etcetera, e ta bin Kòrsou, e ta hasi un test i despues e ta bai gewoon na hotel òf e tin ku warda un ratu na. Ofisialmente e ta bo mes sa den área di di turismo a bisa wak laga hende drenta anto tene karentena dieskuater dia na Kòrsou ta no ta turismo. Bon. Awo lokual nos ta hasi kòrda bon e idea ta bo ta traha bo ta hasi un PCR si e PCR ta negativo bo tin mag di abordá e avion bo tin mag di drenta Kòrsou nos a kita e restrikshon di karentena right pasobra nos ta bisa un PCR di adelanto E ta mengua, e ta redusí e e riesgo entre 70 pa 80% ku bo en bèrdat ta trese kuné. Si bo no por hasié òf no por hasié na tempu promé ku bo bin, nos ta hasié alsnog akinan, anto p'e anochi te ora nos haña resultado nos ta pidi bo pa bo keda den. Si e ta sali negativo, bo ta free to go. No, bo no ta warda nan na aeropuerto, bo ta test nan na aeropuerto, nan por bai na kas, nan ta wòrdu pidí pa keda na kas te ora nos ta bèl nan ku e resultado. Bon? Danki, danki dòkter Gerstenbluth. Di e forma ku nos yega na final di e promé fase di e rueda di prensa aki, mi ke duna danki na tantu Prome Minister komo dòkter Izzy Gerstenbluth i diskulpá nan pa nos por e ora ei trese aden e siguiente oradornan. E siguiente oradornan lo bai ta señora Zita Jesus Leito, ku ta nos Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, i ta bai ta kompañá pa señora Iralis Jansen, kende ta nos epidemiólogo tambe i alabes e ta hefe di e departamento di Infectieziektes-bestrijding. I nan ambos lo bai toka e tópiko di e trayekto di bakunashon. I pa esaki mi ta bai pasa palabra mesora. Ora ei pa Minister Zita Jesus Leito. Minister, por fabor. Bon tardi tur hende. Nos ta contento di tei pa por duna informacion tocante di e proceso di vacunacion. Manera boso sa, nos ta forma parti di e Vierlandenoverleg, ke men di e encuentro entre cuater paisnan den Reino, ku konstantemente e ministernan i tambe staatssecretaris Blokhuis di Hulanda ta reuní ku otro pa atendé tur e diferente aspektonan di covid i den e kaso aki tambe e parti di vakunashon ku nos ta bai konsentrá riba dje awe. Nos tin un tim ta traha, mi ta kere den medio yanüari nos a duna informashon kaba, nos tin un tim ta traha ku tin di haber ku Tur kos ku tur aspekto di vakunashon. E ta den e ta bou di guia di señora Iralis Jansen ku aki ratu nos lo tende di dje pa loke ta trata e e desaroyo den e proyekto aki. I loke ku mi por bisa awe ta ku nos ta kla pa kuminsá ku e proseso di bakunashon. Esaki nos lo bai hasi for di medio febrüari di e aña aki. E intenshon ta ku nos ta bai vakuná mas tantu hende ku ta posibel den nos komunidat di diesocho aña pariba, inkluso indokumentadonan, promé ku komienso di e periodo di orkan ku ta kuminsá promé di yüni 2021. Esaki ta algu alentador. Nos a buta énfasis tambe riba e parti kaminda ku e hendenan ku ta bai wòrdu vakuná, manera nos a bisa bia pasá, ta boluntario. Naturalmente komo pais nos ke pa tur hende tuma e vakuna pa asina ei nos sa ku nos a traha i sigui bringa riba e proseso di Guera kontra Covid 19 den nos komunidat. Tur persona riba edat di 60 plus i tambe personal den kuido nos ke pone na remarke promé. Dus nos ta kuminsá ku e grupo aki promé, anto segun ku e proseso ta bai nos ta roll out e E proseso i mas hende e ora ei por vakuná. Manera nos a bisa kaba, tur esnan di 18 aña pariba. Resientemente nos a risibí e ekspertonan den e área aki di vakunashon. Di 21 pa 24 di yanüari nan tabata aki i nan a pasa dor di henter e proseso ku e grupo di trabou, pero tambe ku nos pa wak kon kos ta bayendo i nos e ora ei a haña e grato notisia ku nos lo por bai bèrdat pa pasa dor di henter nos komunidat i foral esnan ku di 18 pa te ku 18 pariba i kaminda ku nos lo bai traha huntu pa sòru pa tur hende por haña e vakunashonnan aki. Ta bon pa trese dilanti tambe ku un di e kosnan ku nan a konstatá durante di e proseso ku nan tabata akinan ta ku nan ta mirando ku e manera ku nos ta traha, e manera ku nos a pone nos programa den otro, tambe en komunikashon ku e otro islanan, ta unu ku ta sigurá ku nos lo por kana e proseso aki debidamente pa asina e nos konhuntamente ku nos komunidat por hasi nos pais safe. E loke ku nos ta bringa p'e pa motibu ku naturalmente ku nos hendenan ta bakuná, esei ta nifiká e ora ei ku nos por ta muchu mas liber ku nos ta te awor aki, pasobra nos sa e ora ei ku nos tin e defensa kontra di e kontagio di Covid 19. Señor Figaroa, mi ta kere laga nos lag'é te akinan pa wor akinan, anto e rei. Danki, señora Minister, i mesora nos ta pasa palabra pa señora Jansen, por fabor. Sí, danki Figaroa. Un bon siman na pueblo di Kòrsou. Danki Minister. En bèrdat nos a bin ta trahando hopi duru manera ku Minister a indiká riba e diferente puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné pa e programa di bakunashon. E weekend di 21 pa 24 nos a tin bishita di hendenan di Hulanda. Nan a pasa na diferente kamindanan na Kòrsou. Nan a wak e proseso, anto e resultado di esaki tabata unu hopi positivo mi tin ku bisa. Echo ta ku nos ta bai kuminsá manera ku minister a indiká kaba ku e grupo di 60 aña bai ariba i tur personal ku ta traha den kuido direktamente ku nan pashèntnan. E grupo aki ta un grupo di promedio 40.000 bo por bisa. 40.000 hende, 60 aña bai ariba, anto nos tin un kantidat di 40.000, 4.000 hende den sektor di kuido. Tur esakinan lo bini na remarke pa haña e bakuna den e promé tranche. Despues di e grupo aki, nos ta pasa pa bai e siguiente gruponan. E gruponan e ora di 18 aña pa 59 aña. Mi tin ku bisa e grupo aki ta e grupo ku bo ta mira e ora na e di dos regel di e tabel ku tin riba pantaya. Anto e idea ta pa nos kaba promé ku e temporada di orkan kuminsá. Dikon esaki? Pasobra hopi bia, ora ku tin orkan, Kòrsou ta sirbi den ayudo pa ku e otro paisnan di Reino. Anto riba e echo ei, tur e paisnan den Reino ta trata pa keda kla promé ku e periodo di orkan. Ya nos por sigui. E lokashon kaminda ku nos ta bai bakuná hende ta bai ta Seos. Den Sehos ta bai tin dos departamento diferente ku ta drai lòs for di otro, kaminda yori ku hendenan por yega i tuma nan bakuna. Manera mi a indiká kaba, e grupo di 60 añ ta bini promé, 60 añ bai ariba i e trahadónan den kuido. Den e trayekto ku nos ta kuminsá, bo ta kuminsá na haña e hendenan pa nan por bakuná. Otro siman lo bini diferente informashon di kon bo por registrá, kon bo por bisa ku bo ke risibí e bakuna. Manera minister a indiká kaba, nos tin ku yega asina un kaminda ku komunidat a aseptá e bakuna i ta tum'é, ya nos por sigui. Nos ke bai bèk na nos normal. Covid mi ta kere a sorpresá mundu kompletu, el a sorpresá nos tur. Bo ta mira ku na Hulanda por ehèmpel, masha hopi hende mes ta tumando e bakuna. E tradónan di kuido na Hulanda, 97% a tuma e bakuna aki. Ke mende e personal ku ta traha den kuido na Hulanda, tur, kasi tur a tuma e bakuna. Anto mas i mas den mundu bo ta mira ku e nesesidat ta bira hopi grandi. Tin hopi pais ku ke e bakuna, pero nan no por risibí e bakuna, debí ku tin hopi skarsedat. Ta bon pa mi sigui indiká un tiki mas kon e skema ta bai ta pa e trayekto di bakunashon. Otro siman nos lo kuminsá drai diferente simulashonnan. Ta bai drai simulashon por ehèmpel di kon e proseso ta kana kompletamente, pero ta drai tambe simulashonnan di por ehèmpel si bin un kandela, si bo tin ku evakuá. Tur esakinan ta kosnan ku bo mester hasi promé ku bo kuminsá ku e trayekto. Anto esakinan ta bai tuma lugá e siman aki ku otro siman. Pa asina nos kana yega na e di tres siman di febrüari pa kual nos lo kuminsá bakuná. Den e promé trayekto yori hendenan ta bai registrá i tuma nan bakuna. Segun e trayekto ta kana, nos tambe aktivamente ta bai aserká e hendenan, e gruponan ku ta bini na remarke pa nan risibí e bakuna. Pero mas di esakinan, mas den otro siman tin mas detayes. Pa ora aki mi ke laga e lete aki, anto mi ta kontestá tur e preguntanan ku tin. Danki señora Jansen y nos ta bay mesora pa pregunta di medianan e ora ey Morino Nobrega. Sí, tur mi dos preguntanan ta na dòkter Jansen. E promé pregunta ta, mirando ku e programa di bakunashon ta na kaminda, kiko ta konosí den siensia over di e influensha di e variantenan nobo riba e programa mundial di bakunashon? Hopi bon pregunta, danki pa e pregunta Maurillo. E prome bakuna ku nos ta baña ta Pfizer. De facto, e siman aki, ayera of ta antiera, nan a publica ku Pfizer mes a publica ku su bakuna ta traha bon bon pa e variante di UK i di Sur Afrika. Ke men di mundialmente nos ta monitorea esaki tambe. Pfizer en todo kaso, kual ta e bakuna ku nos ta bai risibi prome, ta akapará E mutashon aki tambe ku tin den virusnan. Bon. Por ehèmpel tin e variante brasileño tambe. Esei no tin datos di dje ainda? Bezig pa ku esei. En todo kaso e indikashon ta e idea ta ku e ta yuda e tambe, pero awor aki nan ta bezig pa wak e mas den detayes. Manera bo sa, promé ta tin esun di UK, e proseso pa investigá esaki a tuma lugá, anto ayera ku hopi siguridat nan por a bisa E ta e ta kontra dje. Ke men awor aki ke son di Brazil, e trayekto di tambe a kuminsá kana, anto yega momento tambe ku nan ta bisa ku hopi siguridat e bakuna aki ta traha kontra di e tambe. Bon, si e di dos pregunta ta relashoná ku un informe ku a sali algun siman pasá di personanan di edat ku despues ku nan a haña bakuna nan a fayesé. Tabata un informe ku basta spekulashon aden. Den ménos ku 24 ora ta henter Kòrsou tabata sa, ora ku a sali e informe ku no tabatin ningun prueba sientífiko ku e mortonan aki tabata relashoná ku e bakuna, te ainda tur hende tabata kere ku ta dor di e bakuna. Mi pregunta konkreto pa Kòrsou e ora ei ta, bosnan a drenta den diálogo ku esnan ku tin ku bai risibí e bakuna aki pa asina bosnan por midi Kon e resepshon ta aki na na Kòrsou? Sí, tin, bon pregunta trobe. Tin henter un trayekto banda di esei huntu ku Directie Communicatie en Voorlichting, ku e Behavioral Unit, tin henter un trayekto, anto mi ta kere tur hende por a mir'é tambe riba Facebook por ehèmpel, pero tambe riba boso medionan mes di komunikashon. Nos hasi un enkuesta yori pa wak e persepshon den komunidat. Anto bo ta mira kon e persepshon ta. En bèrdat esaki ta e kaso di Noruega. kaminda ku algun hende a fayesé, algun hendenan mayor di edat. E no ta ligá sientífikamente na e bakuna, nan no a prohib'é. Sí, tòg hende ta kere ku ta asina. Ta bon pa mi bisa ku den e proyekto aki tambe tin un grupo tambe di atvis pa kon bo tin ku duna e bakunashon. Por ehèmpel, hendenan ku ta hopi swak, ke mende hopi nan ka hendenan ku ta grandi i hopi swak, bo duna nan e konseho yori pa huntu ku nan dòkter di kas Nan tin ku bai tuma e advis si nan tin ku haña e bakuna si òf nò. Por ehèmpel, hendenan ku ta den nan último fase di bida tampoko bon ta bai duna nan e bakuna. Anto mesun kos ta konta pa hendenan ku ta hopi swak. Den kaso di Norwega, e hendenan aki tur tabata hopi swak kaba, kaminda ku e kurpa no por a traha e sistema imunológiko bon, anto esei a aya a kondusí na nan ya ku nan fayesé. Danki señora Jansen. Siguiente pregunta Khalil Guribaldi. Feliz dia señora Jansen y minister. Mi kier a djis bai cerca señora Jansen. Señora Jansen, meneer meneer a ta conoci covid diesnuebe ta nos aki di e Dòkter Gerstenbluth ta dunando cifra actualmente cuanto hende a test. Mi ta kere mi no sa si señoranan tambe lo haci esaki Den e forma di e bakuna, ku ya pa komunidat tambe sa kuantu bo hende bo sa bakuná pa dia kaba. Nos mi no sa si señora por duna un tiki informashon di esei. Sí. Esei sin mas ta bira bo por yam'é komo bo parametersnan. Sin mas esei ta bira bo parametersnan tambe, ke mende kuantu hende ta risibiendo e bakuna. Den bakunashon nos ta yam'é bo ta midi bo vasinatiegraad. Anto esei manera ku tur sobrá bakunanan na Kòrsou, den e kaso aki lo no ta diferente. Mi siguiente pregunta ta, mi no sa si un pregunta aclaratorio, vacuna ya Kòrsou a kaba si tòg? Si mi. Ki ainda e vacunanan no a yega. Oké, pa ki pa ki dia nos por verwacht e vacunanan anto kuantu or? Tres siman di febrüari. Den e di kabamentu di dos siman pa kuminsamentu di tres siman di febrüari, anto bo ta kuminsá e di tres siman di febrüari tambe ku bo programa di bakunashon. Danki señora Jansen. Mi ora siguiente pregunta ta bai pa Darwin Borschot. Sí, mi tin un pregunta aclaratorio eigenlijk. Señora pasa vacuna woki? Sí? Ke brasa ta tene así? No, no. Ok. No, mi tin un pregunta ku no ta relashoná eigenlijk ku esaki, pero ya ku señora t'ei, anto e ta señora su kartera, tin un situashon preokupante, hendenan ta haña situashon ku nan tayer den kaya, anto nan tayer di outo ta kibra pa burakunan, nan ta aserká instansia, owei, pero ta fei 2019 tin e ta warda. Ki ta e posibilidat? Kiko ta sosodiendo? Señor por splika ene nan algu? Nan ta app den komentario. Contesta bo pero e ta bo ta heavily off topic awe bo sa asi no? Pero t'esei ta dominando riba social media awoke. Si. Señora por favor. E parti aki en berdad ta asina kinan cu tin un un backlog bo por bisa, un retraso pa paga e montantenan aki. Nos a tuma nota di esei tambe i na e momento aki nan ta trahando riba esei pa por handle esnan ku no a haña pagá pa loke ta trata nan tayernan ku nan a haña daño na dje for di 2019. Hart. Ja, een vraag voor eh, mevrouw Jansen. Eh, u had het over eh, mensen die uit Nederland zijn gekomen, die hier rond hebben gekeken, met u hebben gesproken. Kunt u wat specifieker zijn over wie die mensen precies zijn en wat de conclusie is die zij hebben getrokken? Ja, ehm, uiteraard. Er zijn mensen vanuit ja, RIVM die zijn gekomen in verband met verschillende processen. Zoals bijvoorbeeld ehm, wat we al ook hebben ehm, uitgelegd. Voor wat betreft die Pfizer-vaccin is er een hele specifieke cold chain. Dus die temperatuursbewaking van die Pfizer-vaccin is bij min 80 graden. Dus um, dat hele structuur moet um, nauwlettend in de gaten gehouden worden. En dus vandaar dat je dus een, ja, een goed systeem in elkaar moet hebben. Vanaf opslagplek tot en met priklocaties moet alles, zeg maar, dus die temperatuurscontrole moet zeg maar gewaarborgd worden voordat je ja, vaccins kan krijgen daarvoor. En dat zijn met name de zaken um, wat we dus met elkaar hebben besproken, verder gekeken. Um, de conclusies waren, ja, zoals de minister al zei, heel positief. En ja, we werken gewoon op schema dat we dus in de derde week van februari kunnen beginnen. Er waren geen kritiekpunten? Er waren geen kritiekpunten, uiteraard altijd verbeterpunten. Um, het zijn gewoon onze collega's. Um, je werkt op een constructieve wijze met elkaar. Uh, dus, en die verbeterpunten die zijn allemaal al opgepakt. En, sorry? Welke waren dat? Um, kleine dingen zoals bijvoorbeeld verdere um, uitbreiding met um, nog checkformulieren bijvoorbeeld. Advies gegeven bijvoorbeeld bij de priklocaties. Nog een formulier hier, nog een formulier daar. Zodat, zodat je dus proces van temperatuur nauw kan bewaken. Daarnaast moesten alle landen binnen Koninkrijk een vaccinatiemanager meenemen in traject. Dat was ook een punt, maar dat was gewoon voor alle, voor alle landen binnen Koninkrijk. Dank u, señora. Mevrouw uh, Jesus Leito, het is een belangrijk ministerie waar u onderdeel van uitmaakt. We zitten midden in een pandemie. U hebt al eerder gezegd dat er een opvolger gaat komen voor u. Gaat die er daadwerkelijk nog komen? Ik denk dat ondertussen we bijna 6 weken ver zijn van onze verkiezingen en een nieuwe regering. En we hebben besloten om niet meer tot invulling van deze ministerie over te gaan. Dus tot de invulling van een nieuwe minister. Zoals je al zegt, het is nu een moment waar we midden in de pandemie zitten. We zijn al ingewerkt en we gaan gewoon verder om te zorgen dat alles in goede banen geleid blijven. Danki, señora Zita Jesus Leito. Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, bon tardi. Minister, minister a menshoná ku minister ta den deliberashon ku e vier landen overleg, entre otro sekretario Paul Blokhuis. Minister a bisa tambe ku ta nos intenshon ku nos ta kla ku e programa di bakunashon pa hende di 18 i ariba promé ku temporada di orkan, pero nos tin garantia ku los lo tin sufisiente bakunashon promé ku. No, mi ta komprendé ku nos ke ta kla na tempu, pero henter mundu ta pidi pa e bakunashon. Nos tin un garantia ku nos lo haña sufisiente promé ku e periodo di orkan? Loke bo ta mira ta ku di mes pa loke ta trata e vakunashon, mi ta kere nos a splika kaba ku tabata tin un un parti kaminda ku vakunashon nos no tabata tin sigur kuantu nos ta haña, kon le bai. Anto awor aki nos a haña garantia di Hulanda ku en todo kaso pa e islanan nan ke pa nos por traha huntu pa bèrdat por vakuná nos pueblo. Anto den e kuadro ei nan tin ku hasi e preparashonnan. Loke ku nos a mira tambe ta ku nos ta sumamente kontentu ku esei, ku den práktika, i mi ta kere señora Irali, señor Duits tambe a indiká, ku loke bo ta mira ta ku paisnan grandi den mundu a kumpra hopi vakuna kaba, asta esunnan ku no ta traha ainda. Ke men di e e bentaha di nos ta ku nos ta den e área kaminda ku nos ta dumei ku Europa i Hulanda i den e kuadro aki e parti di atendé tur e islanan pa nos por sòru pa nos ta debidamente bakuná nos pais ta un benefisio hopi grandi di forma parti di Reino. Enton den e kaso aki bo ta mira ku nos a haña e, lain bisa e garantia pa esei, anto loke ku nos tin ku hasi ta awor, sòru pa nos pueblo ta dispuesto pa tum'é, anto ku nos por yega na un grado hopi haltu ku nos hendenan a tuma e vakuna, esaki por garantisá e ora ei tambe ku nos hendenan ta un tiki mas protehá ku otro paisnan i ku nos bida normal por yega mas seka di nos. Anto den e kuadro aki nos ta kanando e proseso pa por garantisá esei. Sí, sí, manera ku minister a bisa en bèrdat di parti di Hulanda nan a duna e garantia ku promé ku orkan seizoen pa bo ta kla. Lokual ku si nos no tin ku lubidá, anto nos tin ku para ketu na esaki. Mundu kompletu ta den un pandemia. Nos ta den un epidemia. E industria farmaseutikonan ta trahando duru pa por deliver e bakunanan aki. Ke men di pa ku Hulanda e intenshon nos tur tin ku keda kla. Pero Hulanda mes tambe ta dependé di e fabrikanan farmaseutikonan. Por ehèmpel awor aki nos ta mirando ku AstraZeneca ta konfrontando algun retonan pa nan por deliver e bakunanan ku nan a primintí. Ke men di si e senarionan aki si tuma lugá, nan ta pafó di bo, ya, nan ta pafó di bo área, ke men bo no tin influensha riba nan. Anto esei si nos tur di ku tene kuenta kuné, no na Kòrsou so, pero rònt mundu. Mi tin un otro pregunta pa señora Jansen. Na Hulanda, señora sa tambe, mi a lesa den korant, tabatin un bruashon kompleto. di bakunashon di hende grandi den e sentido ku tabatin hende ku a wòrdu bakuná dor di dòkter, tabatin hende ku a wòrdu bakuná dor di e kas di ansiano. Nos a siña fo'i di e situashon na Hulanda aki na Kòrsou òf no? Den kuadro di Kòrsou ku Hulanda, paisnan mas chikitu bo por tin un tiki mas fásil, bo ta kontrol'é un tiki mas fásil. Pa ku Kòrsou bo ta bai sentralis'é, bo tin bo lokashonnan di prek. Hendenan ku ta den kasnan di kuido ta bai tin timnan mobil ku ta bai na e kasnan di kuido aki. Tur ta wòrdu registrá den mesun programa. Anto resién den un programa bo ta mira henter bo komunidat kon ta bayendo ku e programa di bakunashon pa evitá e tipo di e tipo di senarionan aki. Pero atrobe paisnan chikitu tene un tiki mas fásil ku paisnan grandi. Mi no sa tur e detayesnan pa ku Hulanda pero ya, ta asina ta e kaso. Señora Jansen, y de forma que nos a yega na final, nee, ik kan echt niet, niet verder, echt niet, sorry hoor. Nos a yega na final di nos rueda di, dos rueda di prensa pa awe tardi, pero prome cu nos clausura mi ta pasa palabra un rato pa nos señora Minister di Salubridad Publico. Señora Minister. Sí, den e totalidad aki nos ta mira e preguntanan tambe, nos ta mira cu e ta sumamente importante cu nos pueblo ta participa Den e programa di vakunashon aki, manera bosan tur sa, e ta boluntario, bo ta bisa si òf nò pa loke ta trata tumamentu di e bakuna. Manera den otro paisnan bo a mira ku tabata tin gruponan ku tabata kontra di bai bakuná. Finalmente, por ehèmpel e personal di kuido na Hulanda, finalmente e un gran kantidat, kasi 100% di esnan den kuido a tuma e vakuna. Mi ta rekomendá pa nos tur partisipá den e totalidat di diskushonnan, anto kis pa bo mes, kis pa bo protekshon, Kis pa protekshon di otronan tambe, anto esei ta nifiká ku nos ta spera ku awor aki ku nos tin e chèns di haña i partisipá den e programa kaminda ku tin sufisiente bakuna pa henter nos pueblo, pa nos henter nos pueblo tambe 18 aña i plus partisipá den esaki. Partisipá pa asina bo kuida bo mes, anto sòru pa nos konhuntamente por kaba ku e Covid 19 aki den nos komunidat. Esei ta algu ku mi ta rekomendá i mi ta spera ku realmente nos lo por sigui diskutí, sigui papia, sigui traha i partisipá den e totalidat di e programa di vakunashon aki. Danki señora Sita Jesus Leito, Minister di di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Danki tambe na señora Iralis Jansen, kende ta nos epidemiólogo, pero alabes tambe hefe di e Infectieziektenbestrijding Department. I mi ke pidi boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esunnan di Gobièrnu di Kòrsou, ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Pero tambe nos kanal 84 tantu riba TDS komo Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe tur e di diferente slidesnan ku a wòrdu presentá awe, bo por bolbe haña nan bèk atrobe riba nos página di wèb ku ta www.gobierno.cw. Mi ke duna boso danki un bia mas i pidi boso keda pendiente pa e próksimo rueda di prensa òf relato di dia ku próksimamente nos lo manda invitashon pa esaki. Pasa un bon atardi.